Awe nos ta na final di un otro aña parlamentario. E reunion aki ta marka final di aña parlamentario 2021-2022. Tabata un aña parlamentario hopi okupá, pero tambe fruktífero. Un aña den kual un kantidat rèkòrt di reunionnan a keda pidí i tratá. Un aña ku a trata vários proyektonan di lei importante. Tambe un aña den kual tantu den reunionnan di Komishon Sentral di Parlamento i tambe den komishonnan fiho a trata diferente tópiko, tendiendo vários gruponan den nos komunidat. Pa tur esaki, un danki ta bai na tur ku a duna nan aporte pa tur esakinan tabata posibel. E luna aki ta eksaktamente un aña i kuater luna ku nos a huramentá komo parlamentario i a primintí ku nos lo sirbi nos pueblo di un manera digno. Komo presidente di Parlamento esaki tabata un tarea kompletamente nobo pa mi, pero mi a primintí di hasi mi esfuerso tur dia di nobo pa hasi e trabou mas mihó ku ta posibel i sirbi Parlamento den su totalidat. Manera mi a primintí boso, lo mi ta boso tur su presidente pasobra nos ta 21. Segun ami, mi ta kumpliendo ku mi promesa. Den e aña ku a pasa, mi a siña konosé kada un di boso, un mas ku otro. For di esaki a sali un apresio inmenso pa kada un di boso. Kada un di boso tin un karakter diferente, pero ku amor i pashon pa boso trabou. Den e aña ku a pasa, mi a mira ku hopi biaha nos a uni, poniendo interesnan propio un banda i poniendo heridanan di pasado un banda pa bienestar di nos pais. Mi no ke lubidá riba nos momentunan plasentero den kantina i den nos pousanan, kaminda ku kada un ta lubidá e parti di polítika i kada ken ta ser nan mes i ta habri i ta honesto ku otro. Esaki tabata un aña parlamentario ku e kosnan positivo ta surpasá e tiki kosnan negativo ku por a sosodé. Den nos reunionnan tabata tin debatenan na nivel. E rèspèt mutuo pa ku otro semper tabata sentral.